Are bo twi obostha khe twi parnang ma khugwi. Nan kwbangma ro. Ang khe wana chinta nang tong phaio. Ang tabuk mai borna thangnai tongo. Mai bornai de sal sabai gidi guys norok. Mai bornai phan saliya na ni bumkhang nai. Ri se nari. Siluk rok kana kiriwi ko polong polak surok skani ma thaisio, tamni hwnkhe ang siluk makhani kiru hwnkhe chwrai je ang ase hemeni mai le bori naiya kho hwnkhe tabuk kisa amano help khaina bagwi chini kheto mai bor naina thangnai tongo. Maliya tini phone le tu hai khe kwlai je tongno jani bo mai bor chini rogo se phone tu hai kwlai je thano sai maliya. Chati bo hwnja. Omo da mai bornai bumkhang nai bigidi. Hwnkhe juta bo kaja. Laio himya balokha. Lai chikon man kwlai na kinto ha. Kwlai ki ses. Tini khe satung bo tamno tungkha. Odila odila wngya uswkang miya rok khe tem tem watwi. Amtwi hwnkhe tei borthok kam ta watwi tem tem. Tini khe ba satung tungwi. Khe chara phui chalangna nai tong, mane phuijakno bosta dai chalang nai. Watwi wama bai a dino satung tungwi rw swngmai bormani dino do, hwnkhe twi torwi tongbai khe pung khe chini oro twi torjak phano ayang par wngna hinkhe bridge rok kwrwi bwla hinkhe obono bahai khe par wngnai wana lai tonglai ta. Are bo twi obostha khe twi par mang ma khugwi. Romjanai romjanai kwrwi. Iko kheto o sokpaikha, 9ta rok tam khna chwng twi par maya, yang se yang se guri lai mankhe mato bai ama hwnkha khe borwi tongra kha, hinkhe 9ta rok tam khna chwng sokpai mani hinkhe iko chini kheto nokno phunugwi tongo ta borjaknai, khe tabuk suruk khailai sinai chwngbo, hinkhe kuthasa paiwi tei kuthasa phuru khe ang bai ni video kisa tisa rwkha ta naidi ano soliye se kotorma kai tongkha ang. Ba, siro khom khom kai tongya na, mai bor bor bornai haino wng tongya na. Ang sai tongo ta, ayang kuthasa bor baijak hinwi. Khe tabuk chwng yango borna nai tongo ta. Borjaknai has khaijak kwbangma tongkho, pai thanai chwng tini. Tabuk khe satung tungsukha ni bathak laina hai khe chwng nahar nokha naithok sukha, tino satung tungmani tungya hai chwng kheto kasuk do. Hai phano ani mwkhang nai naidi tamo wngkha pura butup butup wngwi chaksa baimani. Siluk bo kaliya kirimani bahai jani siluk kaliya. Iko satung jora samung khai chai de man pori bai di kaham khe naidi sini mwkhang rok tang bai khe sitra sukha. Mai kom tikhe ma cha o agini borok ni haba hai khe man yak simi sui nai ri rok khan har ang khe bisi harpek tukujak hai ching tong sio mai chalaini bagwi aswk lai kha. Leta pata haino wng tong ha amtwi o mai chamani hai phano thokma hai. Bai bo haino somprai ma thaka ang bo haino. Tabuk hwnkhe iko bwkhanai phran tong kha watwi watwi satung bo tungya hwnkha khe ba. Tam khaijani ba bwkhanai kiching khe ang bokhorok sajak hwnkhe fan o dobon dobon rima tongo, fan bai hwnkhe pura ran thango fan aswk khe nobar dobon dobon khe phaio nongno sai tongo ta. Dipor jora o mai chayani bagwi iko 3ta rogo hwnkha hwnkhe ang Maggi songwi chana nai tongo, moso bai piyaj kisa rina kam tingkhe ang belai thokjago, iko tabuk khe munui paikha ani chasinai hwnkhe ang bo tei masa tuni rikha ang tabuk ang bo nawi chana nai. Mun paikha tabuk khe ang sugwi chasinai bisina bisina sobai jaokha. Light de chakya ta kaisa amoni bagwi. Wngya. Tabuk hwnkhe ang mogodam khagwi tubujak tongo ama barini, hinkhe abono khugwi rwgwi rwgwna, hinkhe iko khaklok bo thaisa tongo do, khaklokno hwnkha khe ang a bai songnai, yango omo hasing bwlai tubujak, hasing bokongno hwnkha hinkhe ang chakhwtwi chana bagwi, to hai khe hinkhe sa olo khe chai maya yang yang kheno nang hwnwi iko mogodam bo khugwi nakha ta, naidi sini oro mogodam nokni kaham kaham wng tongbaikha. The next day. Ika burum baram bachawi thumani mwkhang suwi mwnaisong bazaro haijak hinwi ringlaio, hinkhe boro thanai hin logi sansiro khe malaya balok kha bwla khe bo hata torwi kwlang nangnai ang khe wago hata rwi kwlang hangkha, bo hata rwi to sari nongkhorwi mangala khwrwinai hinkhe boro mala lainai nai jongdi bo mwnaisong. Iko mala laio kha ta. Srapsa berai laigeno khu. Thumai bachai haiman bagwi ne aro naiyang tongkha. Mwkhang nukya jat sibongni. Boro mwkhang phunukna muchungya. Pargo habwi laina hwnmani somoi se malaiya na. Nokha kaham wngwi tongkha. Thalai no khwna soni rogo. O kwtal murti tamo bajak. Aro video khaima bwle. Ang mwkhang kisa nai nai. Norok bo kisa. Lama lama himwi tongtwi tongtwi kosa kisa kainwi khe na waisa phano kajak ya bridge o mane gana ni tongwi se. Ang waisa phano kajak ya o jaga o ta hingke tabuk hingke kisa kainwi khe na hinwi. Waisa phano kainwi phijai o ta oro phano tongdi kwlai ya than naidi mobile naimang naimang ale. Bo basa khe meng sitra bai mwkhang. Kha bai muya songkhe thaisa khana. Guys. Sarik jora khe bui jotono aswk tongwi baio, ang khe waisa phano kajaya ba logi bo maya ba, hwnkhe tini khe phainai bai nala naithokmani lama rok bwswk thasung tongkha nokha rok. Adino sarik jorani sal nahadi. Wow, naithok tong hwnle sal. Ayo, bokhorok mihim rwkha chwngsa. Mobile nakhlai lama naithokjagwi changmang changmang bokhorok mihim hai chingiri o achomsa nahala bwswk naithok. Ang khe wana chinta nang tongphaio oro tangwi aswk. Ma khai. Aswk balogwi ta aswk ma kaphaio rong kangna nai tongbai kha hwnkhe bo ang bo yang naisik mok tongkha ta. Sor khina khe handa to sikai. Sor khi khi tongkha chwng oro tong kapha bai jakya ang. Yang naisik nai di bwswk gari kwbangma. Wow, naigede view naithok sukha. E salchungo phaijunga nok do, nok sini baidi yang salchung. Oboni ukulogo, o salni ukulogo. Salni ukulogo. Salni ukulogo tai sal. Borok kutu kutu khe nwng bwjak na. Bye bye. Mo basa hai jorok bagwi mwkhang mar wngkha. Swi rok bo tisa di borok bo tong tong kisa. Swi rok do. Wngkha. Koli koli khe thanglai bwle. Akhoro asugwi nalai kha chwng. Borok simi kaisa alai ano khe kaisa rok phai khe ang bo dukhu nang ta. Kaisa mase ano kaisa sa phai. Tam sa nang sa ano hajin sai pai ba bini bo khopsa talang sai miya nang khe. Sikiri rijak ang bai mwnai hinkhe tabuk chwng kholai sinai hiko Khumpui bisingo hapgana mane Khumpui school mat bwkhang thanglai gana aro bo hapsakhe ang saichung rok hinkhe ba berai jaya ta borok rok giri phaikhe chini berai jak hinkhe jara ani video nai tongna rok please subscribe khai rwja baidi naidi ani video no paiya sak di. Khumpui porinai rok ma habya wngwi laijak tongbaikha. Chwng khe o jaga poriya bwla agi hinkhe ma habya phano laisiya. Bo khe laijak tongkha ta agi porijak bo ma habya hwnkhe. Ko mat bisingo habai hai laikha, yang tikha khulukjak nwi ko thwng tonglaio. Jotono o jaga chwrai rok phaphai thwng pailaio. Tamo ko samjana se mwlang mwlang naisika. Chwng tabuk gym khailainai, body tikhlainani yango bui bai bulainani ta. Eko o jaga tamni bagwi hap hinkhe nukha na ble. Abo oro body mongkho sinai tani yaktwgo, hwnkhe bulai sinai ta phan khake. Waisa phano khlai nai jaya khai nai mini, tei masa khe gym khaijak belai, omo khai hwnkhe ano phwrwng tipo. Bokhe gym khaijak hinwi ani sir wng tiro nai, masa mwnwi kothok nai. Sere, khal kusu khaide. Eya ma hai khe. Nwng phai khaikhe aram se khaikhe. Chwng le khailai hinkhe. Hama hore waisa, waisa kodi, hama na sawi hama hore. Ang kha master ta. Ma, leng sukha ang maliya sir. Maliya sir hinwi ma mwnwi su ta khe momo chana bagwi hapaikha dara songni dukano. Omo se dara ni dukano ri ba tamo colour rwkha se ang se kosom kasu samani ang da soma kalai khe tak chana bagwi. Iko ano khe kwbangma rwlai suka maya nangjak laiye borok kom chawi ang khe kom ma mangno. Amo se sida ang bo tamo jani bwkhwnai rok se borok borok bai khe chana bagwi. Iko moso sauce rwnya kha momo rok chaya balok suka ang khai tini chasinai ko tai ready chalaina bagwi omo khe chai si tongkhai hi bini chamani naidi bo bai khe cha. Hinkhe chabaini naikhe iko chabaini digini thangkha. Tabuk khe ready wngwi paijak tamni hinkhe chwng Jompui o thanai o sar saija tam tongkha hinkhe pasta dige khe ang para o baino naibai pai thangkha. Hinkhe lama o watwi bo sidano tamjani phung achiri chiri simi wamani auto tumna hwnmani tubui maya mosta nai wngwi tom tom risok khaima hai laikha ta. O Jompui lama hwnkha hinkhe naidi iko twi bathakjak. Chwng tamni Jompui bazar o sa chiri chiri phai hinkhe norok bo saiman khna. Wak pailaina bagwi hai wak aswk watwi o tamo khe se painai wak tamo khe nainai wanamani. Watwi sida twse thakliyo adino. Chwng sokpaikha na oro sara pasta rok wak bwtang bwtang kwbangma hinkhe masa nawi chwngbo watwini bathak maliya je ma mani ma hinkhe. Koi thaini twijak nukmankha na hinkhe omo chatwtwi ang mamui sungnai tini sarikni mamui rok akorok sogwi pai norok no edit khainai ang video upload khainai YouTube o. Hwnkhe tabuk khe to kam pailaiya hinkhe bo khe edit rok khaina somoi kwrwi hinkhe o koi chatwrwi ang tini o koi rok phainani belai hamjakha hinkhe tabuk koi chawi ang mamui rok songnai. Tabuk hinkhe haiphano soita siko satta digi rok songnai ta hinkhe edit khaina khaina horo da ma da no samya ko tini.